Yie hoic ninh yienc yie nyei jauv, Ziouv nyei en gengh hlo haic. Ziouv zanc-zanc caux yie yiem, taux baamh gen nyei setv mueiz. Ziouv dorh jienv yie yaac ken jienv yie. Tin-Hungh caux yie dongh yiem. Yie hiuv yie nyei Tin-Hungh hnamv yie. Yesu daaih weic njoux yie. Ziouv Singx Lingh gunv jienv yie nyei maengc, tengx yie yangh hepc nyei jauv. Ziouv zanc-zanc caux yie yiem, taux baamh gen nyei setv mueiz. Ziouv goux jienv yie yaac beu jienv yie. Tin-Hungh caux yie dongh yiem. Yesu Giduc ninh maaih gorx-youz, Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei. A'hnoi ih hnoi aengx taux njang hnoi, yie gauh Ziouv sienx wuonx Ziouv. Ziouv zanc-zanc caux yie yiem, taux baamh gen nyei setv mueiz. Ziouv zoux yie nyei jaax caux torngv-baaih. Tin-Hungh caux yie dongh yiem. Yie leiz se nyei ziangh hoc taux faaux naaic, yie longc nzengc jaax mborqv liuz longc nyei jaax. Yie sai tiux yaac tiux taux dorngx taux bouc. Yie sienx nyei doz yie goux taux duqv mingh. Yie leiz se nyei ziangh hoc taux faaux naaic, yie longc nzengc jaax mborqv liuz longc nyei jaax. Yie sai tiux yaac tiux taux dorngx taux bouc. Yie sienx nyei doz yie goux taux duqv mingh. Zuov jienv taux wuov norm hnoi, baengh fim nyei siemv zuiz jiex, oix zorc wuov norm mingh zoux zingh bun yietc zungv hnamv ninh nyei mienh. Ziouv zanc-zanc caux yie yiem, taux baamh gen nyei setv mueiz. Zuov taux buoqc caux Ziouv yiem tin-dorngh, Singx Lingh zanc-zanc caux yie. Ih hnoi oix zuqc ginv fu-sux haaix dauh, fu-sux Tin-Hungh fai fu-sux baamh gen nyei zien? Meih mbuo maiv haih, meih mbuo maiv hiuv fai? Ziouv ganh se zien Tin-Hungh. Tin-Hungh Singx Diex bun mbuo duqv bungx nqoi, Singx Dorn zuqc daaih bun mbuo duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Yietc doic jiex doic Ziouv biux mengh ninh nyei en, mbuo sienx zien wuov dauh Ziouv. Mv baac yie ganh caux yie nyei muangx doic fu-sux Ziouv. Mv baac yie nyei biauv zong mienh yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Naaiv norm biauv yiem biauv nyei se Ziouv nyei, bun nyungc-nyungc horpc Ziouv benx cing-nzengc nyei fongc horc, bun Singx Lingh dorh Ziouv nyei mienh baaux nzung. Ziouv se zien nyei Tin-Hungh, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Mv baac yie ganh fu-sux Ziouv. Ceng Ziouv Singx Diex, ceng Singx Dorn, ceng Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, bun norm-norm hnyouv caux sung-sung zuiz ceng zien mbuo dauh Ziouv. O ceng Ziouv Singx Diex, ceng Singx Dorn, ceng Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, bun norm-norm hnyouv caux sung-sung zuiz ceng zien mbuo dauh Ziouv. Mv baac yie ganh caux yie nyei muangx doic fu-sux Ziouv. Mv baac yie nyei biauv zong mienh yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Mv baac yie ganh caux yie nyei muangx doic fu-sux Ziouv. Mv baac yie nyei biauv zong mienh yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Ziouv zuoqc nyei Ziouv, Ziouv ceix en yaac korv-lienh zuiz-mienh yiem yie nyei maengc. Ziouv zanc-zanc goux jienv yie, yiem lungh ndorm maaih jiu jangx, taux lungh muonz hei cuotv daaih, yie baaux nzung ceng Ziouv zuoqc nyei Ziouv. Ziouv yiem liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ziouv heuc ndau korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung gorngv meih se yie nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv meih nyei waac orn yie nyei hnyouv, dorh yie nyei jauv, bun yie sou wuonv yiem Ziouv laengz jienv nyei waac. Meih zoux zaangc Diex goux jienv yie, yie maiv gamh nziex haaix nyungc, kungx oix baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ziouv heuc ndau korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung gorngv meih se yie nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv gengh ziepc zuoqv dauh dauh yie kaux wuonv nyei gorn-ndoqv. Ziouv gengh ziepc zuoqv dauh dauh yie kaux wuonv nyei gorn-ndoqv. Yie sienx dingc Ziouv yietc seix goux jienv yie mbuo, yie fungx nzengc maengc bun Ziouv. Meih gengh ziepc zuoqv bun yie, yie oix ziepc zuoqv bun meih. Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ziouv heuc ndau korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung gorngv meih se yie nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ziouv heuc ndau korv-lienh zoux longx bun yie. Yie baaux nzung gorngv meih se yie nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Yie baaux nzung ceng ziepc zuoqv nyei Ziouv. Se gorngv mbuo haih gorngv ceng lungh ndiev mienh nyei nyungc-nyungc waac, mbuo yaac aengx haih gorngv fin-mienh nyei waac, mv baac mbuo maaih hnamv mienh. Mbuo gorngv nyei waac ziouc hnangv mborqv lorz mborngz gapv taux zeiv-mbui. Se gorngv mbuo maaih zingh nyei haih douc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, yaac mingh baeqc yietc zuqc maiv gaengh ndiangx yangh caux maiv nyungc-nyungc wuonh zaangc. Maaih sienx fim heuc longc tuix mv baac maiv hnamv maiv ziqc zingh. Se gorngv mbuo zorc nzengc maaih nyei ga'naaiv bun mienh jomc mienh, liemh ganh nyei sin jiu bun mienh buoz buangh mv baac maiv hnamv mienh nor, mbuo zoux nyei yietc zungv se maiv tengx mbuo duqv longx. Se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux hnyouv longx. Se gorngv hnamv mienh nor ziouc maiv mueic jiex, maiv cengx hoc, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv maiv zieqc, leiz nor yaac maiv douc ganh duqv longx. Se gorngv hnamv mienh maiv qiex jiez, siemv maiv jangx mienh zoux dorngc, yaac maaih a'hneiv waaic nyei sic, mv baac kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv mbuo hnamv Ziouv, biux mengh yiem ziangh caux zoux nyei sic. Se gorngv hnamv mienh yiem maanc sic, haih jiex duqv maaih sienx fim. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx yaac maaih noic. Hnamv mienh nyei wuov nyungc, hnyouv yietc liuz maiv haih nzengc. Zoux Tin-Hungh nyei gong maaih yietc liuz zoux zungv oix jiex nzengc. Maaih buo nyungc yiem, maaih sienx fim, maaih laanh hnamv dorngx, maaih laanh hnamv laanh. Mv baac gauh hoqc jiex se laanh hnamv laanh weic Ziouv nyei hnamv. God's word is righteous because God is righteous. Ziouv nyei waac se baengh fim orqc, weic zuqc Tin-Hungh fai weic zuqc Ziouv se baengh fim. Ziouv nyei waac se baengh fim weic zuqc Ziouv se baengh fim. Ziouv nyei juoqc setv fiem-fingx naaic bun mbuo buatc taux baengh fim nyei Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv koi mingh orqc. Singx Nzung Sou 119 zaang, 137 yiemc mingh taux 144 yiemc. Singx Nzung Sou 119 zaang, 137 yiemc mingh taux 144 yiemc. Yie oix bun mbuo jangx jienv orqc, nzunc baav naaic mbuo doqc jiex daaih liuz nor, lauh deix mbuo la'kuqv mingh, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux Singx Nzung Sou 119 zaang nor, mbuo zuqc gan longx Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc ziangh jienv Ziouv nyei waac, zaangh jienv Ziouv nyei waac, a'hneiv Ziouv nyei waac, liepc eix gan Ziouv nyei waac, ngorc Ziouv nyei waac, kaux Ziouv nyei waac, jangx jienv Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc jorm hnyouv yiem Ziouv nyei waac, zieqv duqv Ziouv nyei waac, hoqc linc Ziouv nyei waac, mv la'kuqv Ziouv nyei waac, sienx Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac, mv leih nqoi Ziouv nyei waac, zanc-zanc taaih Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac, orn hnyouv yiem Ziouv nyei waac. Ih hnoi mbuo hoqc taux orqc, baengh fim nyei Ziouv nyei waac. Weic zuqc Tin-Hungh se baengh fim, ninh nyei waac se baengh fim nyei. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix orqc, mbuo koi daaih mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou yie doqc. Se gorngv mbuo m'zing laic deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh yie doqc duqv nyei orqc. Hnangv nor, Singx Nzung Sou 119 zaang 137 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, O Ziouv aac, meih se baengh fim nyei, meih nyei leiz-latc yaac baengh yaac zingx nyei. Meih dingc daaih nyei leiz-nyeic se horpc nyei yaac baengh fim nzengc. Yie nyei hnyouv qiex jiez haic hnangv douz buov jienv nor, weic zuqc yie nyei win-wangv la'kuqv meih nyei waac. Meih laengz nyei waac seix liuz hiuv duqv kaux duqv wuonv nyei. Yie, meih nyei bou, yaac hnamv haic. Yie zoux faix zuqc mienh mangc piex, mv baac yie maiv la'kuqv meih hatc nyei waac. Meih se baengh fim nyei, yaac yietc liuz baengh fim. Meih nyei leiz-latc yaac zien. Yie zuqc doh naanc nzauh kouv, mv baac meih nyei lingc bun yie njien-youh. Meih njaaux nyei waac yietc liuz baengh fim. Tov bun yie mengh baeqc, weic bun yie duqv ziangh jienv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc deix Ging-Sou orqc. Tin-Hungh se baengh fim nyei Tin-Hungh. Ninh nyei waac baengh fim nyei. Hnangv nor bun taux mbuo nyei maengc naaic hnangv nor orqc. Ziouv aac, baengh fim se meih nyei juoqc setv, meih nyei fiem-fingx. Ziouv baengh fim yiem meih zoux nyei nyungc-nyungc. Ziouv nyei waac se zien, zingx caux ziepc zuoqv, biux mengh gorngv meih se baengh fim nyei. Nyungc-nyungc meih zoux nyei, meih paaiv nyei, meih dingc nyei se horpc. Yie mbuo haih kaux duqv wuonv, yie mbuo haih bungx hnyouv weic yie mbuo sienx Ziouv. Meih baengh fim liuc leiz nyungc-nyungc yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo yiem nyei lungh ndiev gengh maaih ziex nyungc maiv baengh fim. Yie mbuo gengh maaih lamh hnamv weic Ziouv se baengh fim nyei Tin-Hungh. Maaih hnoi meih baengh fim nyei liuc leiz, baengh fim nyei dingc zuiz, baengh fim nyei ceix fuqv, baengh fim nyei buatc nzengc nyungc-nyungc. Yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo juangc jienv hoqc taux Singx Nzung Sou 119 zaang orqc. Mv zaang Ging-Sou orqc, mv zaang Singx Nzung Sou naaic lengc jeiv nyei benx taaih caux ceng taux Tin-Hungh nyei waac. Mv zaang Ging-Sou naaic lengc jeiv gorngv taux Ziouv nyei waac naaic gengh gaux, Ziouv nyei waac gengh buangv bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo haih lorz duqv buatc yiem Ziouv nyei waac. Fiev mv zaang Singx Nzung Sou nyei mienh m'daaih hnangv mbuo nor, yiem seix zaangc naaic mbuo maaih ziangh hoc maaih qangx zuqc mienh hoic, zuqc mienh ging-borqc, zuqc mienv hoic yiem mbuo nyei maengc. Mv baac fiev Singx Nzung Sou nyei mienh ninh dorh Ziouv nyei waac daaih zanc jienv ninh nyei hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv ninh nyei hnyouv, ninh yaac ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, ziouc duqv Ziouv nyei waac daaih orn ninh nyei hnyouv, mv gunv ninh buangh zuqc nyei haaix nyungc sic, duqv Ziouv nyei waac daaih benx jaaix jiex, maaih jaax-zinh jiex yiem ninh nyei maengc, benx dang dorh ninh nyei jauv dongh yiem hmuangx nyei ziangh hoc. Mv dang naaic hnangv orqc, ziouc ninh zoux nyei orqc, mbuo buatc taux ninh ziouc ngorc taux Tin-Hungh nyei waac. Ninh jaa ngorc Tin-Hungh nyei waac, jaa haih duqv beuv yiem Tin-Hungh nyei waac. Ninh yaac jaa oix, jaa hnamv, jaa a'hneiv Ziouv nyei waac yiem ninh nyei maengc. Nzunc baav naaic hnangv nor nyei orqc. Haaix nyungc mbuo buatc taux yiem mbuo seix zaangc hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang nor, mv daan gorngv taux Ziouv nyei waac nyei qaqv, gorngv taux Ziouv nyei waac nyei hatc maaz, gorngv taux nyei lingc hnangv, mv baac gorngv taux Ziouv nyei waac naaic dunh yunh nzoih. Dunh yunh nzoih, Ziouv nyei waac naaic goux jienv mbuo, dorh mbuo, orn mbuo, nunz mbuo, ceix fuqv bun mbuo. Ziouv nyei waac naaic, mbuo baamh mienh qiemx zuqc nyei, dongh hnoi-hnoi mbuo qiemx zuqc nyei naaic, qiemx zuqc ninh nyei waac yungz mbuo, dorh mbuo. Ih hnoi, ih jaax hnoi orqc, ih gitv lungh ndiev, ih gitv mbuo buatc taux hnangv ih jangx mbuo haiz taux daux gaux nor, liemh zeih naaic mbuo haih buangh zuqc ziex nyungc sic. Yiem mbuo nyei saengv mbuo buatc taux liemh zeih douz zieqc orqc, ziangh laangz nyei zieqc. Mbuo buatc taux mienh mv buatc jiex, mv cuotv jiex nyei. Yiem mbuo maengc naaic, mv daaih gorngv ih jaax hnoi zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev, ih gitv lungh ndiev fai ih zanc nyei hoc, mbuo gauh qiemx zuqc mv zaang Ging-Sou nyei waac. Mbuo oix zuqc bun mv zaang Ging-Sou nyei waac daaih bun mbuo jangx jienv gorngv oc, dongh mbuo qiemx zuqc nyungc-nyungc, mbuo qiemx zuqc mbuo buangh zuqc nyei sic, dongh mbuo hnamv zaaic nyei, hnamv mangc gaax oc. Yietc seix mienh zoux gong liemh zeih douz oc, taux daaih zieqc nzengc nyungc-nyungc meih maaih nyei. Meih zengc meih ganh nyei maengc hnangv, meih maaih gaux fai? Weic zuqc meih maaih Tin-Hungh, meih maaih gaux fai? Naaiv naaic hnangv nor naaic taux mbuo nyei, mv zaang Ging-Sou oc, nyei hoz dauh naaic mengh nyei, Ziouv nyei waac naaic gaux bun mbuo. Ziouv nyei waac naaic sufficient, Ziouv nyei waac naaic gaux bun mbuo yiem mbuo buangh zuqc nyei nyungc-nyungc sic. Mv gunv mbuo buangh zuqc baengc fai buangh zuqc haaix nyungc naanc zingh kouv naanc, zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic, zuqc ging-borqc, zuqc cuotv daaih nyei sic oc, baamh gen cuotv daaih nyei sic, zuqc douz laanh nzengc ziangh laangz fai oc, zuqc wuom yiemx nzengc fai oc, zuqc koiv wuom bieqc daaih fai, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, Ziouv nyei waac naaic gaux bun mbuo yiem mbuo buangh nyei nyungc-nyungc, yiem mbuo zuqc ginv nyei nyungc-nyungc, yiem mbuo zuqc zoux nyei nyungc-nyungc, yiem mbuo hnangv haaix nor ziangh nyei nyungc-nyungc. Tin-Hungh nyei waac naaic gaux bun mbuo hnangv nor, sufficient bun mbuo hnangv nor. Mbuo zuqc ginv, Ziouv nyei waac yaac mbuox mbuo hnangv nor ginv. Mbuo zuqc hnangv nor ziangh, Ziouv nyei waac mbuox mbuo hnangv nor ziangh. Mbuo zuqc hnangv nor zoux, Ziouv nyei waac mbuox mbuo hnangv nor zoux. Ih hnoi mbuo haih buatc Ziouv nyei waac naaic baengh fim. Ziouv nyei waac naaic baengh fim oc, weic zuqc Tin-Hungh se baengh fim. Weic zuqc Ziouv se baengh fim naaic, ninh nyei waac baengh fim. Lungh ndiev oc buangv nzengc mv baengh fim nyei jauv. Mbuo haih buatc taux naaic nyei oc. Nyungc zeiv oc, mbuo buatc taux yie saauv maiv hingh. Nyungc zeiv saauv mv hingh, gorngv taux gorngv mv baengh fim nyei jauv naaic, yie saauv mv hingh yaac saauv mv nzengc. Gorngv taux mv baengh fim nyei sic, mbuo mouz laanh mienh zoqc deix camv deix, dongh mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc naaic oc, mbuo buangh, mbuo yaac duqv jiex mv baengh fim nyei sic. Dongh mv horpc nyei jauv, mv zingx nyei jauv, mv ziepc zuoqv nyei jauv, mv zien nyei sic hoic taux mbuo. Naaiv mv baengh fim dongh naaiv oc. Lungh ndiev mbuo buatc oc, waaic nyei hungh jaa zoux sic mv baengh fim hoic baeqc fingx. Mbuo buatc butv-zoih mienh zoux sic mv baengh fim hoic mienh jiemc mienh. Mbuo buatc oc, janx-zaqc zoux sic mv baengh fim, dongh mienh zoux gong kouv nyei mienh, ninh mbuo mv oix zoux gong mingh nimc hnangv mbuo buatc douz zieqc mbuo nyei saengv oc. Mienh mv daan gorngv zuqc biaux douz biaux maengc, ninh mbuo aengx zuqc lorz mienh daaih zuov ninh mbuo biauv weic zuqc maaih janx-zaqc daaih nimc ninh mbuo ga'naaiv, weic zuqc ninh mbuo biaux douz nyei ziangh hoc mv baengh fim hnangv nor. Mbuo zoux gong nyei mienh, longc qaqv maaic gong nyei mienh, zoux gong ziouv pienx gong-mienh nyei zinh, mv kangv bun zingh. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor corc gauh baengh fim. Yiem ganh norm guoqv oc, mbuo haiz taux gorngv mienh zoux ziex hlaax nyieqc nyaanh, gong-ziouv mv bun nyaanh, nimc jienv nyaanh biaux mi'aqv. Mv baengh fim nyei jauv. Baamh mienh zoux sic oc, mbuo buatc taux mv zingx nyei jauv, mv baengh fim nyei jauv. Mbuo buatc ninh mbuo maaic ga'naaiv fai oc, hnangv gorngv zoux saeng-eix nyei mienh, ninh mbuo maaic ga'naaiv nduov mienh, mv gunv ga'naaiv nyanc fai ga'naaiv longc fai, yiem mbuo deic-bung nor se maaih hungh jaa gunv jienv ganh nyungc nyei. Yiem ganh norm guoqv hnangv Zong Guoqv nor, mbuo haaix dauh maaih doic maaiz duqv ninh mbuo ga'naaiv nyanc, haaix nyungc jaav nzengc. Orv zungv benx jaa-orv nor. Mbuo gorngv ih zanc naaic, mbuo mangc taux hmei haaix nyungc baac jaav nzengc, ndie jaav nzengc. Ga'naaiv longc ga'naaiv nyanc ziex nyungc nyei, mv baengh fim nyei jauv weic zuqc hnangv nor. Longc nyei ga'naaiv oc, mbuo buatc taux yaac haih hoic taux mbuo nyei maengc. Nyanc nyei ga'naaiv haih hoic taux mbuo nyei maengc. Mbuo buatc yietc norm deic-bung zoux sic mv baengh fim hoic ganh norm deic-bung. Weic naaic se daaih mborqv jaax mbuo buatc oc, hlo nyei deic-bung mangc mv faaux mueic faix nyei deic-bung zoux sic mv baengh fim mborqv ninh mbuo deic-bung. Maaih camv nyei gorngv taux mv baengh fim nyei, mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou ninh gorngv oc, da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux oc, Tin-Hungh se baengh fim nyei Ziouv. Tin-Hungh se baengh fim nyei Ziouv. Baengh fim se Tin-Hungh nyei fiem-fingx fai juoqc setv. Tin-Hungh ninh baengh fim gorngv taux nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux nyei. Baengh fim joux waac hnangv nor, nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux nyei naaic zien. Nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux naaic zingx. Nyungc Tin-Hungh zoux naaic ziepc zuoqv. Mbuo mienh waac gorngv baengh fim oc. Ninh zoux nyei nyungc-nyungc horpc. Ninh zoux nyei nyungc-nyungc cing-nzengc. Ninh zoux nyei nyungc-nyungc naaic baengh. Tin-Hungh zanc-zanc baengh fim nyei yiem ninh zoux nyei sic. Mbuo mienh waac gorngv hnangv nor, baengh fim naaic hnangv nor. Mbuo mienh faan oc, faan baengh fim mv joux waac, yiem Janx nyei waac heuc righteousness. Baengh fim naaic, fai gorngv baengh fim fai mv baengh fim orqc, horpc fai mv horpc, zingx fai mv zingx, ziepc zuoqv fai mv ziepc zuoqv, yietc laanh mienh zoux caux yietc laanh mienh nyei sic, mbuo mienh nyei cih cunx ndorqc hnangv nor, baengh fim hnangv nor, meih zoux horpc fai mv horpc, zingx fai mv zingx. Orqc, mbuo gorngv taux gorngv naaic ziepc zuoqv fai mv ziepc zuoqv, o, gorngv zingx nyei, horpc nyei, ziepc zuoqv nyei, dauh mienh baengh fim nyei. Mv zingx, mv ziepc zuoqv, mv horpc nyei, mv baengh fim yaac aav. Mbuo buatc taux Singx Nzung Sou 33 zaang 18 yiemc gorngv, mv baac Ziouv nyei m'zing mangc jienv gamh nziex ninh, taaih ninh wuov deix, dongh kaux ninh ziepc zuoqv hnamv ninh nyei mienh nyei hnyouv wuov deix. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh naaic ninh baengh fim haic. Ninh m'zing naaic mangc jienv nyungc-nyungc. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh gengh maaih m'zing, mv baac maaih leiz gorngv Tin-Hungh ninh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Janx nyei waac gorngv orqc, omniscient. Ninh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Ninh buatc nzengc nyungc-nyungc mbuo zoux nyei naaic. Baengh fim nyei Tin-Hungh ceix fuqv bun muangx ninh nyei waac nyei mienh, ei ninh za'eix nyei mienh. Ninh yaac dingc zoux dorngc ninh nyei lingc, ninh nyei waac nyei mienh. Se daaih gorngv heuc baengh fim orqc, hnangv nor nyei. Baengh fim nyei Tin-Hungh naaic ei jienv ninh laengz nyei waac zoux, ei jienv ninh liepc nyei ngaengc waac zoux, se daaih gorngv heuc baengh fim. Maaih eix leiz gorngv mv gunv gorngv mbuo buatc zoux nyei sic, se gorngv mbuo zoux duqv horpc, yiem naaiv baamh gen mbuo buatc mbuo mv duqv nyungc, mv baac maaih hnoi mbuo duqv zingh nyeic, se gorngv yie mbuo tin-dorngh. Mv baac se gorngv mbuo zoux mv horpc Tin-Hungh, mbuo zoux zuiz orqc, deix baav yiem naaiv baamh gen mbuo mv zuqc dingc. I nzuonx seix mingh orqc, deix baav caux jienv baeqc wuov norm weic zuqc dingc. Maaih eix leiz gorngv baengh fim nyei Tin-Hungh naaic biux mengh ninh ganh orqc, bun mbuo hiuv duqv taux mv daaih gorngv yiem kuv fienx, Tin-Hungh baengh fim biux mengh yiem ninh zanc-zanc se Tin-Hungh. Kungx Tin-Hungh zanc-zanc baengh fim weic zoux baengh fim nyei Ziouv. Baengh fim joux waac naaiv ninh nyei juoqc setv nyei, mv zeiz gorngv Tin-Hungh zoux sic baengh fim, mv zeiz orqc. Tin-Hungh naaic ninh baengh fim nyei Tin-Hungh, ninh se zoux nyungc-nyungc baengh fim. Mbuo zuiz-mienh orqc, mbuo mv baengh fim nyei mienh, mbuo zuqc zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zoux. Maaih ziangh hoc mbuo zuotc ninh nyei nyungc, mbuo baengh fim nyei zoux. Maaih camv nyei mbuo yaac mv zuotc ninh nyei nyungc, mbuo mv baengh fim. Mv baac naaic mbuo nyei juoqc setv mbuo fiem-fingx mv zeiz Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei juoqc setv fiem-fingx naaic ninh zanc-zanc baengh fim. Nyungc-nyungc ninh zoux naaic ninh baengh fim. Baengh fim naaic hnangv ninh gorngv orqc, nyungc-nyungc ninh zoux nyei naaic horpc cing-nzengc baengh nyei. Mv daan hnangv, ninh zoux nyungc naaic longx nyei bun taux mbuo. Tin-Hungh se baengh fim weic ninh zoux nyei nyungc-nyungc doix-diuc ninh nyei juoqc setv. Tin-Hungh se baengh fim, ninh oix sienx ninh nyei mienh zuotc ninh nyei nyungc zoux nyungc-nyungc sic baengh fim, zoux horpc ninh nyei waac, zoux zuangv ninh. Naaiv se gorngv baengh fim. Tin-Hungh se baengh fim, nyungc-nyungc ninh zoux baengh fim. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, mbuo zuqc zuotc ninh nyungc zoux. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, Yesu hnangv nor zoux, mbuo yaac hnangv nor zoux. Hnangv nor nor mbuo zuqc zoux sic baengh fim nyei, zuqc zoux horpc. Baengh fim mv zeiz gorngv, mv daan gorngv zoux hnangv. Baengh fim se Tin-Hungh ganh naaiv orqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Weic Tin-Hungh se baengh fim, ninh maiv haih zoux mv baengh fim nyei sic. Nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux nyei, bun taux mbuo naaic zuqc nyei jauv, zingx nyei jauv, horpc nyei, baengh fim nyei, Tin-Hungh zoux daaih bun taux mbuo naaic hnangv nor. Weic zuqc naaic ninh nyei juoqc setv, ninh mv haih zoux doix-dekc ninh ganh juoqc setv. Tin-Hungh nyei baengh fim fai cing-nzengc nyei maengc, mbuo zuiz-mienh naaic mbuo mv haih bietv mv duqv orqc. Mbuo mv haih bietv mv duqv, mv baac mbuo haih zipv duqv, mbuo haih duqv zipv orqc. Baengh fim nyei jauv naaic mv zeiz gorngv, o, mbuo ganh haih zoux duqv cuotv orqc. Mv baac mbuo zuqc zipv yiem Tin-Hungh daaih, weic zuqc baengh fim nyei Tin-Hungh bun mbuo daaih, mbuo se haih ziangh baengh fim nyei maengc, haih ziangh cing-nzengc nyei maengc. Weic Yesu daic div mbuo, weic buo hnoi ninh aengx nangh daaih, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh dorh mbuo nyei zuiz, naaiv naaic hnangv nor, Tin-Hungh dorh mbuo nyei zuiz tiuv ninh nyei cing-nzengc nyei maengc. Mienh nyei waac faan gorngv baengh fim, baengh fim naaic cing-nzengc nyei maengc dongh mbuo duqv zipv nyei orqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Zuiz maengc naaic, zuiz nyei mienh, zuiz nyei maengc naaic mbuo mv haih ziangh baengh fim, mv haih zoux baengh fim nyei sic. Mbuo haih zoux nyungc baav horpc deix nyei, mv baac mv haih baengh fim. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv orqc benx baengh fim nyei Tin-Hungh. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv orqc haih bun mbuo maaih baengh fim nyei maengc. Mienh nyei waac hnangv nor gorngv hnangv orqc, faan daaih naaic hnangv nor. Weic mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc. Yiem Lomaa Sou da'5 zaang da'9 gorngv, ih zanc mbuo kaux Giduc nyei nziaamv ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic Giduc yietc zei oix njoux mbuo, maiv bun Tin-Hungh nouz. A'jang yiem baengh mbuo hoqc taux, weic zuiz Tin-Hungh nouz haic zuiz. Mv baac weic Yesu zoux nyei gong, weic Yesu nyei nziaamv, mbuo mv zuqc Tin-Hungh nouz mbuo. Mbuo duqv zipv ninh nyei cing-nzengc nyei maengc daaih. Ninh dorh mbuo nyei zuiz tiuv ninh nyei cing-nzengc nyei maengc daaih orqc, liuz bun mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, baamh mienh haih maaih baengh fim cing-nzengc nyei maengc, weic zuqc mbuo maaih, mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Yesu mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei maengc, duqv zipv baengh fim nyei maengc yiem Ziouv daaih. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 21 ninh gorngv, Giduc maiv maaih zuiz, mv baac weic mbuo Tin-Hungh zoux bun ninh hnangv benx zuiz-mienh, bun mbuo caux ninh juangc maengc ziangh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yesu daic yiem nzaangc jaax orqc, ninh mv maaih zuiz. Mv baac ninh daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo zuiz-mienh orqc, weic Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo haih duqv zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc weic zuqc ninh ndaam mbuo nyei zuiz. Mbuo hnangv nor tiuv orqc. Yiem ziepc nzaangc jaax Yesu tengx mbuo tiuv mbuo nyei zuiz, bun mbuo duqv cing-nzengc nyei maengc. Ninh zuqc ndaam mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo duqv baengh fim nyei maengc, duqv caux Yesu horpc hnyouv nyei maengc. Baengh fim mv joux waac naaiv orqc, yiem mbuo mienh nyei waac faan daaih Janx nyei waac gorngv righteousness. Naaiv mv daan hnangv naaic benx Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc nyei. Naaiv hnangv nor baengh fim joux waac naaic Yesu cing-nzengc maengc weic zuqc mbuo baamh mienh mbuo mv haih maaih naaic. Cuotv liuz mbuo duqv zipv Yesu bun daaih. Weic naaic orqc, mbuo sienx Yesu mienh da'yietv nyungc mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh se baengh fim nyei Ziouv. Hnangv naaic orqc, baengh fim nyei Ziouv naaic, ninh nyei waac se baengh fim nyei da'nyeic nyungc. Yiem naaiv Singx Nzung Sou yie oix bun mbuo mangc orqc, Singx Nzung Sou 119 zaang, 137 yiemc taux 144 yiemc, mv deix hietc yiemc Ging-Sou oix bun mbuo buatc cing Tin-Hungh nyei waac se baengh fim. Baengh fim nyei eix leiz se haaix nyungc? Singx Nzung Sou da'yietv jiex nyungc orqc, Singx Nzung Sou 119 zaang, 137 yiemc ninh gorngv, O Ziouv aac, meih se baengh fim nyei. Ninh gorngv jienv mengh orqc, Tin-Hungh se baengh fim, meih nyei leiz-latc yaac zingx nyei. Mbuo buatc taux naaiv, naaiv se za'bouc orqc, baengh fim nyei Tin-Hungh naaic, ninh nyei waac naaic benx zingx. Zingx naaic baengh fim orqc. Meih zoux zingx fai mv zingx? Tin-Hungh naaic ninh baengh fim nor, ninh nyei waac naaic zingx nyei. Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc. Ninh nyei juoqc setv, ninh nyei fiem-fingx naaic mv goiv yienc. Ndaawitv Hungh ninh ziouc yiem Singx Nzung Sou 145 zaang 17 yiemc hnangv naaiv gorngv, Ziouv yiem ninh zoux nyei diuh diuh jauv baengh fim nyei. Yiem ninh zoux nyei yietc zungv sic yaac korv-lienh. Mbuo buatc taux diuh diuh jauv Ziouv zoux nyei naaic baengh fim nyei, weic zuqc Tin-Hungh naaic baengh fim, nyungc-nyungc ninh zoux naaic baengh fim nyei. Naaiv bun mbuo mangc taux Tin-Hungh baengh fim, ninh nyei waac naaic baengh fim. Da'nyeic nyungc, Singx Nzung Sou 119 zaang 138 yiemc ninh gorngv, Meih dingc daaih nyei leiz-nyeic se horpc nyei, yaac baengh fim nzengc. Baengh fim nyei Tin-Hungh naaic, ninh nyei waac naaic horpc, ninh nyei waac naaic zingx, ninh nyei waac naaic horpc. Mbuo buatc taux eix leiz, baengh fim nyei eix leiz naaic hnangv nor. Weic zuqc haaix nyungc? Baengh fim nyei Tin-Hungh nyei leiz se horpc nzengc, weic zuqc baengh fim nzengc. Weic naaic mbuo buatc taux Ging-Sou naaic, Tin-Hungh nyei waac naaic horpc nzengc. Da'faam ninh gorngv, Singx Nzung Sou 119 zaang 139 gorngv, Yie nyei hnyouv qiex jiez haic, hnangv douz buov jienv nor, weic zuqc yie nyei win-wangv la'kuqv meih nyei waac. Se gorngv mienh nyei waac naaic hungh heic nyei bieqc hnyouv nor, yie mv longc ziouc porv ndongc haaix camv aqv. Mv baac zorngv mienh nyei waac mv bieqc hnyouv nor, yie se longc ziouc camv deix hnangv. Mv baac mv yiemc Ging-Sou naaiv, zorngv mbuo doqc mienh nyei waac nor, mbuo mv bieqc hnyouv. Weic zuqc mbuo doqc mienh waac nor, mbuo gorngv taux ninh gorngv, Yie nyei hnyouv qiex jiez haic, hnangv douz buov jienv nor. Meih naaic mienh mv bieqc hnyouv taux mv yiemc Ging-Sou aqv. Hnyouv zieqc hnangv douz nor, naaiv mv zeiz qiex jiez. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv hnangv, mv baac Janx nyei waac naaic mv zeiz hnangv nor. Naaiv mv zeiz gorngv nyei hnyouv qiex jiez gorngv hnangv douz zieqc nor oc, hnangv nor mv zeiz eix leiz hnangv nor. Hnangv mienh nyei waac faan nor mv zeiz hnangv nor. Hnyouv zieqc jienv douz, maaih eix leiz gorngv jorm hnyouv, fingv jiez daaih. Zuqc Ziouv nyei waac oc, weic zuqc Ziouv nyei waac baengh fim gorx bun taux ninh, ninh hnyouv gengh jorm gorx taux Tin-Hungh nyei waac, ninh hnyouv gengh a'hneiv gorx taux Ziouv nyei waac. Hiuv duqv Ziouv nyei waac zien, hiuv duqv Ziouv nyei waac horpc. A'jang jiez gorn ninh gorngv, Ziouv naaic baengh fim haic, meih nyei waac naaic zingx, meih nyei waac naaic horpc nor. Liuz ninh hnyouv jorm gorx oc, ninh gorngv ninh hnyouv a'hneiv gorx, Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Ziouv nyei waac zien, Ziouv nyei waac naaic horpc. Ninh sin, ninh gorngv ninh sinx jiex ninh nyei maengc, sinx jiex ninh nyei hnyouv, ninh buatc liuz ninh mv haih la'kuqv Ziouv nyei waac, ninh mv doix-dekc Ziouv nyei waac orqc. Ninh a'hneiv gorngv Ziouv nyei waac mv fungc aqv. Liuz ninh Janx nyei waac naaic gorngv nziouv. Nziouv naaic orqc, tin-dorngh nyei douz aqv. Naaiv naaic faan daaih naaic, tin-dorngh nyei douz buov jienv hnyouv nyiemz fingv daaih nyei eix leiz hnangv nor. Ninh nyei hnyouv jorm gorx weic zuqc Tin-Hungh nyei waac bun ninh nyei hnyouv jorm gorx, a'hneiv gorx Ziouv nyei waac. Mv nyungc jorm naaiv mv zeiz gorngv jorm daaih kouv hnangv mienh maaih hnyouv jorm baengc nyei orqc. Mv baac mv nyungc naaiv ninh mbuo jorm hnyouv taux Ziouv yiem ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo hnyouv gengh buangv hnyouv buangv nzengc hnangv douz buov jienv nor orqc. Mbiaangx mv mbiaangx nyei hnangv nor. Janx nyei waac naaic heuc nziouv naaic hnangv nor. Mv maaih haaix nyungc haih dangv jienv tingh aqv, weic zuqc ninh mbuo gengh a'hneiv gorx. Ninh buatc cing Ziouv nyei waac, buatc Ziouv naaic baengh fim haic yiem Ziouv nyei waac, buatc Ziouv nyei waac naaic baengh fim zingx zuqc horpc, bun ninh mv gunv gorngv ninh nyei win-wangv la'kuqv Ziouv nyei waac, ninh gengh a'hneiv gorx Ziouv nyei waac. Mv yiemc Ging-Sou naaic hnangv nor gorngv. Mv baac mbuo mienh nyei waac gorngv, yie nyei hnyouv qiex jiez haic hnangv douz buov jienv nor, weic zuqc yie nyei win-wangv la'kuqv meih nyei waac. Ninh gorngv eix leiz naaic, dongh nzorng yie wuov deix, hoic yie wuov deix, zoux doqc yie wuov deix, nzorng Tin-Hungh nyei mienh, mv gunv gorngv ninh mbuo hnangv nor zoux baac, ninh mbuo hnangv nor zoux bun yie baac, yie nyei hnyouv gengh jorm gorx yiem Ziouv nyei waac. Yie nyei hnyouv gengh fingx daaih yiem Ziouv waac. Se gorngv mbuo mouz laanh mienh orqc, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv naaic baengh fim gorx zoux naaic. Mv gunv mienh ndongc haaix, mbuo nyei win-wangv ndongc haaix zoux hoic mbuo, mbuo yaac jorm hnyouv taux Ziouv nyei, mbuo mv guaix Tin-Hungh. Hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang 140 yiemc, da'feix nyungc ninh gorngv, meih laengz nyei waac seix liuz, hiuv duqv kaux duqv wuonv nyei, yie, meih nyei bou, yaac hnamv haic. Mbuo buatc naaiv yietc kang yietc kang nyei orqc. Ziouv nyei waac ninh duqv seix liuz, ninh kaux wuonv nyei, liuz ninh hnamv haic. Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo heuc mienh hnamv Tin-Hungh nyei waac naaic, ninh mbuo mv haih hnamv orqc. Se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv naaic, ninh mbuo mv haih hnamv. Ninh mbuo ganh mv seix liuz naaic, ninh mbuo mv haih hnamv orqc. Seix liuz Ziouv nyei waac, weic Ziouv naaic baengh fim. Ziouv nyei waac naaic baengh fim, cing-nzengc, horpc, zingx, ziepc zuoqv nyei. Yietc zungv Ziouv nyei fiem-fingx caux ninh juoqc setv. Ninh seix liuz aqv, ninh hiuv duqv nyei, kaux duqv wuonv nyei, ninh yaac hnamv haic. Mbuo mv hiuv orqc, mbuo mv haih hnamv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo mv hiuv duqv naaic, mbuo mv haih hnamv. Mbuo mv hnamv naaic, mbuo yaac mv haih ei yiem mbuo nyei maengc. Ninh gorngv ninh hiuv liuz, ninh seix liuz. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh orqc, yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo duqv seix jiex Ziouv nyei waac nyei fai? Duqv seix jiex mueiz nyei mienh, ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv nyei waac naaic gengh longx haic. Ninh gorngv, meih laengz nyei waac seix liuz. Ziouv nyei waac Ging-Sou, laengz nyei waac naaic, Tin-Hungh nyei waac naaic Ging-Sou, ninh duqv seix liuz, ninh duqv hiuv liuz, ninh duqv hoqc liuz, gengh hiuv duqv ninh kaux duqv wuonv Ziouv nyei waac. Mv daan hnangv, ninh hnamv haic Ziouv nyei waac. Yiem ninh nyei maengc naaic hnangv nor, Ging-Sou nyei waac, mbuo buatc taux mbuo duqv Ging-Sou nyei waac sinx liuz mbuo nyei hnyouv, duqv Ging-Sou nyei waac orqc, mbuo hiuv duqv gorngv duqv sinx liuz, duqv seix liuz, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo kaux duqv wuonv Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo gengh hnamv Ziouv nyei waac nyei mienh. Se gorngv mbuo duqv nyungc nyei mienh aah, mbuo mv zuqc mbuox mienh gorngv, Ov, doqc Ging-Sou maah. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc doqc Ging-Sou naaic, mv zuqc mbuox mienh orqc. Mienh ganh hiuv duqv, mienh ganh oix, weic zuqc ninh mbuo maaih nyungc hnyouv jorm hnangv douz zieqc jienv nor, ninh mbuo oix hiuv duqv Ziouv nyei waac. Ninh mbuo oix doqc Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo haiz mbuo nyei douz yiem mbuo nyei maengc, haaix zanc Singx Lingh nyei douz daic yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv jorm hnyouv taux Ziouv nyei waac, mbuo zuqc jiez gorn bun Ziouv nyei waac jiez gorn aengx bun mbuo nyei douz yiem hnyouv fingx jiez daaih. Sienx fim naaic, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv orqc, zien jiem orqc, zuqc sinx. Sienx fim yaac zuqc hnangv douz nor sinx jiex. Sinx jiex nyei sienx fim, mbuo zuqc hnyouv hnangv douz nor sinx jiex liuz, cuotv daaih gengh orqc hnangv nor, zien jiem sinx liuz gauh zien. Mbuo nyei hnyouv yaac hnangv nor orqc, mbuo nyei maengc yaac hnangv nor, mbuo ganh buangh zuqc nyei sic hnangv nor, mbuo duqv sinx liuz naaic aengx gauh zien, buatc Ziouv za'gengh baengh fim yiem nyungc-nyungc ninh zoux nyei. Corc mbuo buangh zuqc sic, mbuo buatc Tin-Hungh zoux liuc leiz liuz orqc, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic gengh baengh fim haic yiem mbuo nyei maengc. Da'hmz nyungc orqc, Singx Nzung Sou 119 zaang 141 yiemc gorngv, Yie zoux faix, zuqc mienh mangc piex, mv baac yie maiv la'kuqv meih hatc nyei waac. Nzunc baav yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc mienh mangc piex. Mbuo zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh hoic, zuqc mienh ging-borqc, zuqc mienh gorngv hoic, gorngv zien nyei sic taux mbuo nyei maengc. Yiem mbuo nyei hnyouv mbuo gorngv oc, mbuo oix gan Ziouv nyei, mbuo oix maaih hnyouv gan longx Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo buangh zuqc ziex nyungc mv baengh fim nyei sic. Yiem mbuo nyei hnyouv mbuo hnamv gorngv naaic mv baengh fim. Camv nyei oc, mbuo buatc buangh nyei sic mv baengh fim weic mbuo la'kuqv Ziouv nyei waac, gorngv Ziouv naaic ninh baengh fim, nyungc-nyungc ninh zoux naaic baengh fim. La'kuqv gorngv oc, Ziouv naaic ninh baengh fim oc, ninh nyei waac naaic baengh fim weic zuqc hnyouv mbuo buangh nyei Ziouv hiuv duqv nzengc. Ziouv ninh buatc nzengc, Ziouv baengh fim nyei, ninh oix liuc leiz dongh nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc nyei. Deix baav yiem naaiv ih seix dongh mbuo buangh zuqc nyei ninh baengh fim nyei liuc leiz. Deix baav nqa'haav hingv wuov seix ninh baengh fim nyei liuc leiz. Mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv hiuv duqv Tin-Hungh baengh fim, Singx Nzung Sou 119 zaang 142 gorngv, Meih se baengh fim nyei, yaac yietc liuz baengh fim. Meih nyei leiz-latc yaac zien. Hnangv naaic Tin-Hungh gorngv oc, ninh oix ceix fuqv, ninh daaih ceix fuqv. Ninh oix dingc zuiz, ninh daaih dingc zuiz. Ninh hnangv gorngv mv nyungc hnangv nor duqv njoux, hnangv nor duqv njoux, hnangv nor mv duqv njoux, hnangv nor mv duqv njoux. Baengh fim nyei Tin-Hungh hnangv nor, Tin-Hungh naaic baengh fim yietc liuz yiem. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh. Weic zuqc ninh yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh, ninh nyei juoqc setv fiem-fingx naaic ninh yietc liuz. Hnangv ninh baengh fim, yietc liuz baengh fim nyei. Hnangv yie gorngv mbuo baamh mienh naaic, mbuo nyei m'zing buatc orqc, mbuo buatc mv norm ziangh hoc buangh zuqc, mbuo oix Tin-Hungh dingc zuiz ih zanc hnangv nor se daaih baengh fim. Mv baac buatc ninh mbuo mv zuqc dingc zuiz nor, mv baengh fim. Mv norm ziangh hoc zoux horpc, mv norm ziangh hoc duqv zingh nyeic, hnangv nor baengh fim. Mv baac mv norm ziangh hoc zoux, mv norm ziangh hoc mv duqv zingh nyeic naaic mv baengh fim. Weic zuqc mbuo baamh mienh ziangh hoc naaic nangv mbuo mv buatc yietc zungv nyei sic. Naaic hnangv nor orqc. Naaiv jienv nyei mbuo buatc taux, yiem naaiv Singx Nzung Sou ninh gorngv taux gorngv mbuo mangc taux nqaengc nyei, ninh gorngv ninh zoux nyei bun taux ninh zeix nyei naaic yietc zungv baengh fim nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac ninh baengh fim nyei fai orqc, yiem mbuo maengc? Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic, yietc joux waac mbuo haiz taux naaic fu'jueiv faix nyei, ninh mbuo gorngv, That's not fair. Ninh mbuo gorngv naaic mv baengh fim nyei aac. Haaix nyungc gorngv naaic mv baengh fim? Zoux deix haaix nyungc mv baengh fim? Mbuo buatc taux orqc, mbuo baamh mienh zoux nyei sic camv nyei mv baengh fim lorqc. Mv baac weic zuqc naaic mbuo ganh nyei m'zing buatc taux mv zeiz Tin-Hungh nyei cih cun ndorqc nyei baengh fim. Singx da'cietv nyungc ninh gorngv, Singx Nzung Sou 119 zaang 143 nyungc ninh gorngv, Yie zuqc doh naanc nzauh kouv, mv baac meih nyei lingc bun yie njien-youh. Maaih camv nyei yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo guaix Tin-Hungh, ninh mbuo gorngv Tin-Hungh, ninh mbuo nqemh ninh mbuo mv baengh fim nyei sic, weic zuqc ninh mbuo zuqc doh naanc nyei jauv, ninh mbuo buangh zuqc doh naanc nyei sic, ninh mbuo nzauh kouv nyei ziangh hoc, ninh mbuo haih guaix gorngv Tin-Hungh mv baengh fim, weic zuqc ninh mbuo gorngv Tin-Hungh, ninh mbuo maengc, mbuo haiz mbuo mienh gorngv nor, nyei maengc mv benx. Yie mbuo nyei maengc naaic mv benx yaac aac. Ninh mbuo hnangv nor gorngv naaic, ninh mbuo hnangv nor gorngv naaic, se gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo guaix Tin-Hungh gorngv ninh mbuo Tin-Hungh naaic mv baengh fim, bun ninh mbuo duqv nyei naaic mv baengh fim, weic zuqc mienh duqv gauh longx ninh mbuo. Ninh mbuo hnangv nor guaix orqc. Ninh gorngv ninh mbuo maengc mv benx. Yesu mienh haih buangh zuqc doh naanc nzauh kouv. Mouz laanh mienh sienx liuz Yesu nyei mienh yaac buangh zuqc doh naanc nzauh kouv, yaac buangh zuqc mienh mangc piex ninh mbuo, zoux doqc ninh mbuo, zuqc zeix ninh mbuo, zuqc hoic. Zien-zien nor sienx Tin-Hungh mienh haaix dauh gan longx Tin-Hungh, wuov dauh zuqc mienh zoux doqc nor. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv. Hnangv nor nor, zuqc doh naanc, zuqc nzauh kouv nyei ziangh hoc, mv duqv guaix Tin-Hungh. Yesu mienh orqc, weic zuqc mbuo haih buangh zuqc mv deix nzauh kouv, mbuo ging borqc, zuqc mienh mangc piex, zuqc zoux doqc, kungx Ziouv nyei waac haih bun mbuo njien-youh yiem maiv maaih baengh fim nyei lungh ndiev. Kungx Tin-Hungh nyei waac bun mbuo haih maaih njien-youh yiem mv baengh fim nyei lungh ndiev, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac laengz jienv gorngv bun mbuo gorngv Tin-Hungh se baengh fim. Ninh oix liuc leiz nzengc. Se gorngv mbuo zuqc mienh zoux sic bun mbuo, mbuo funx ga'naaiv mv baengh fim dorngc Tin-Hungh, mbuo mv haih noic duqv, mv baac maaih hnoi Tin-Hungh oix liuc leiz nzengc. Se gorngv mbuo zoux nyei, mbuo horpc zuqc duqv nyei, mbuo mv duqv, mbuo funx daaih mv baengh fim, maaih hnoi Tin-Hungh oix liuc leiz nzengc. Tin-Hungh se baengh fim nyei, nzunc baav mbuo ganh orqc zuangx nyei, mbuo siou. Maaih mienh camv nyei orqc, ninh mbuo ganh zuangx, ninh mbuo siou nyei, ninh mbuo gorngv maengc mv benx. Maaih deix mienh mingh dorh mingh guaix mienv, mienv seix ninh mbuo, mienv nduov ninh mbuo. Mv baac zien sic nor, ninh mbuo ganh zoux nyei, ninh mbuo ganh zuangx hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo zuangx nyei mbuo siou. Maaih deix zeiz nyei oc, maaih deix gengh zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic, zuqc hungh jaa hoic, zuqc hmuangv doic hoic yaac maaih nyei. Tin-Hungh nyei waac hnangv Baulo zuqc buangh zuqc sic, ninh tov oc, mbuo jangx duqv saah, Baulo ganh buangh zuqc sic, ninh tov buo nzunc. Mv baac Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv mbuox ninh, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh oc, Yie nyei en gaux bun meih. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang da'juov yiemc. Yie nyei en gaux bun meih. Tin-Hungh nyei waac naaic gaux bun mbuo, se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh naaic baengh fim nyei. Nzunc baav yie naaiv baamh gen oc, hnangv nor gaux bun ninh. Yie naaiv baamh gen meih caamx baav nyei kouv naanc mv haih funx. Baulo ninh zieqv duqv ninh gorngv, yie naaiv baamh gen mbuo buangh nyei caamx baav nyei kouv naanc mv haih beiv duqv dongh wuov yietc liuz njien-youh yiem wuov tin-dorngh. Yiem tin-dorngh mv zuqc mun, mv zuqc ngorc, mv zuqc diev kouv, mv maaih haaix nyungc baengc. Yiem naaiv baamh gen mbuo maaih deix baav baengc mbuo yaac haih diev duqv. Yiem naaiv deic-bung, yiem naaiv baamh gen deix baav mbuo buangh zuqc nyungc baav mv baengh fim nyei jauv, weic zuqc yiem tin-dorngh naaic baengh fim nyei Tin-Hungh gunv jienv, hnangv nor mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Weic naaiv oc, nqa'haav laai da'betv nyungc Singx Nzung Sou 119 zaang 144 yiemc gorngv, Meih njaaux nyei waac yietc liuz baengh fim. Yietc liuz baengh fim nyei, tov bun yie mengh baeqc, weic bun yie duqv ziangh jienv. Mbuo naaiv duqv ziangh jienv oc, weic zuqc mbuo mengh baeqc taux Tin-Hungh se baengh fim nyei. Yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo buangh nyei mv baengh fim nyei jauv, ziex nyungc nyei sic oc. Ninh gorngv, Tov njaaux yie. Tov meih njaaux meih nyei waac. Tov njaaux meih nyei waac yietc liuz baengh fim. Tin-Hungh naaic baengh fim, njaaux baengh fim nyei waac yie, bun yie bieqc hnyouv taux meih waac liuz, bun yie haih duqv mengh baeqc. Mengh baeqc gorngv nzunc baav yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo duqv zipv nyei sic mv baengh fim. Mv baac weic Ziouv nyei waac oc, mbuo haih ziangh jienv yiem Tin-Hungh nyei waac. Ziouv yietc liuz baengh fim nyei Ziouv. Ninh nyei waac baengh fim nyei. Mbuo oix zuqc mengh baeqc ninh nyei waac, oix zuqc mengh baeqc ninh, mbuo duqv ziangh jienv. Yiem naaiv baamh gen naaiv ziangh, ziangh caamx baav hnangv oc. Ih hnoi mbuo cuotv mingh mbuo haih buangh zuqc ziex nyungc mv baengh fim nyei jauv. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo maaih baengh fim nyei Tin-Hungh. Ninh nyei waac baengh fim bun mbuo, tov Tin-Hungh waac njaaux mbuo, bun mbuo haih zuotc Tin-Hungh nyei nyungc, haih zoux baengh fim nyei jauv. Mbuo mv haih dunh yunh, mv baac haih zuangv haih zuotc deix Tin-Hungh nyei nyungc, zoux horpc nyei sic, zoux ziepc zuoqv nyei sic, zoux zingx nyei sic, zoux zien nyei sic yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc naaic Tin-Hungh nyei juoqc setv, Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Ih hnoi oc, mbuo duqv hoqc nyei se hnangv naaiv. Lungh ndiev buangv nzengc, maiv maaih baengh fim nyei jauv. Gengh saauv mv hingh yaac saauv mv nzengc mv baengh fim nyei sic. Mbuo mouz laanh mienh zoqc deix camv deix mbuo buangh jiex, duqv jiex, maiv baengh fim, maiv horpc, maiv zingx, maiv ziepc zuoqv, maiv zien nyei sic hoic mbuo nyei. Maaih mienh camv, ninh mbuo gorngv Tin-Hungh mv baengh fim weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Se gorngv gengh maaih Tin-Hungh, zoux haaix nyungc yie mbuo buangh zuqc mv deix sic naaic, haaix jangx mv baengh fim nor niaa? Ninh mbuo hnangv nor cai Tin-Hungh, guaix Tin-Hungh, weic zuqc yiem ninh mbuo nyei m'zing oc, yiem ninh mbuo m'zing, fai gorngv yiem ninh mbuo nyei hnyouv naaic, ninh mbuo buatc mienh, buatc mienh dongh Tin-Hungh horpc zuqc dingc zuiz nyei, Tin-Hungh yaac mv dingc zuiz. Tin-Hungh horpc zuqc ceix fuqv nyei, gan longx Tin-Hungh wuov deix yaac buangh zuqc baengc, buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc hoic nyei sic. Tin-Hungh mv zeiz liemh zeih dingc, Tin-Hungh mv zeiz liemh zeih ceix fuqv. Ninh mbuo cingx daaih gorngv yiem ninh mbuo m'zing naaic mv baengh fim. Baengh fim nor zuqc liemh zeih wuov zanc, naaic mv zeiz Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv jienv mengh oc, Tin-Hungh mv zeiz liemh zeih, mv zeiz gorngv ninh mv dingc, mv baac ninh hnyouv ndaauv bun mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh mv zeiz liemh zeih ceix fuqv, mv zeiz gorngv ninh mv ceix fuqv bun mbuo. Maaih hnoi nyungc-nyungc mbuo zoux nyei oc, mbuo ganh duqv siou, mbuo zuangx nyei mbuo duqv siou. Yiem tin-dorngh mbuo duqv nyei zingh nyeic, Tin-Hungh bun nzengc nyungc-nyungc dongh mbuo duqv nyei. Ziouv nyei waac mengh nyei gorngv Tin-Hungh se baengh fim nyei Ziouv. Ziouv nyei waac yietc liuz baengh fim, weic zuqc Ziouv yietc liuz yiem. Ziouv nyei waac yietc liuz baengh fim. Weic naaiv mv gunv gorngv mbuo nyei maengc mbuo doh naanc fai, hnangv Singx Nzung Sou ninh gorngv, deix baav ninh doh naanc, ninh nzauh kouv, zuqc mienh zoux doqc, zuqc mienh mangc piex ninh weic zuqc ninh faix ninh jomc, zuqc mienv, zuqc mienh gorngv fai oc, zuqc mienv hoic, zuqc mienh hoic fai. Yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo yiem mv baengh fim nyei lungh ndiev naaic, zoqc deix camv deix mbuo mouz laanh mienh mbuo duqv buangh jiex nyei, duqv jiex nyei. Mv baac dau nyei waac, Mbuo orqc, sienx Yesu nyei mienh, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Ziouv naaic baengh fim nyei. Maaih hnoi orqc, baengh fim nyei Ziouv oix tengx mbuo liuc leiz sung nzengc. Ziouv duqv horpc orqc, zoux duqv horpc nyei jauv. Mv daan hnangv naaiv, gorngv taux mbuo zoux duqv horpc Ziouv nyei mienh, maaih hnoi orqc, mv deix yiem naaiv baamh gen mbuo mv duqv, yiem tin-dorngh mbuo duqv. Zoux mv horpc Ziouv nyei mienh, deix baav yiem naaiv baamh gen mbuo mv zuqc dingc, mv baac maaih hnoi yiem deic nyuoqc mbuo zuqc dingc. Mouz laanh mienh siou dongh mbuo zuangx nyei, hnangv Baulo gorngv yiem Gaa^laa^tie Sou da'6 zaang da'7 yiemc gorngv, maiv dungx nduov ganh. Maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Mienh zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv wuov nyungc. Baengh fim mbuo Tin-Hungh naaic hnangv nor orqc, mv dungx nduov mbuo ganh laaic duqv gorngv, yie zuangx waaic nyei sic mv baac ih zanc yie mv duqv siou. Fai gorngv yie zuangx longx nyei sic mv baac ih zanc mv duqv siou. Ging-Sou ninh gorngv jienv orqc, mv dungx nduov ganh. Laaic duqv gorngv yie zuangx waaic sic haih siou duqv longx. Weic zuqc haaix nyungc orqc, maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Mbuo zuangx nyei mbuo siou. Siou nyei gaeng-zuangx naaic mv zeiz gorngv yiem naaiv baamh gen duqv siou yaac maaih nyei. Nyungc baav yiem naaiv baamh gen mbuo duqv siou, nyungc baav mbuo taux tin-dorngh se duqv siou. Mbuo jangx duqv nyei sorqv, Ging-Sou ninh gorngv yiem Laauc Yaangh Sou mbuo buatc taux ninh gorngv orqc, mouz laanh mienh deix baav taux mbuo setv mueiz, Ging-Sou gorngv longx haic nyei bou bieqc daaih, deix baav mbuo nzuonx seix mingh se daaih duqv siou. Maiv maaih mienh orqc, maiv maaih mienh maengc mv benx. Ei Ging-Sou njaaux naaic, maiv maaih mienh maengc mv benx. Maaih maengc ziangh jienv aqv, longx haic nyei Tin-Hungh nyei en aqv. Lengc jeiv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Yie haiz maaih deix mienh gorngv, ninh mbuo maengc mv benx weic zuqc ninh mbuo ginv dorngc fai orqc. Zien sic ei Ging-Sou naaic, maiv maaih mienh maengc mv benx. Maaih maengc ziangh jienv nyei mienh naaic benx longx jiex nyei Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh nyei en bun taux ninh mbuo corc maaih qiex maaih qangx. Sortv ninh mbuo sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei en bun taux ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh corc bun qangx ninh mbuo haih sienx kaux Tin-Hungh, maaih qiex maaih maengc naaic, maengc gengh longx haic. Mv zeiz gorngv maengc mv benx. Nzunc baav mbuo ginv nyei mv fih hnangv. Mbuo siou nyei, dongh mbuo zuangx nyei yaac mv fih hnangv. Nzunc baav mbuo buangh nyei yaac mv fih hnangv. Yietc nyungc fih hnangv nyei se hnangv naaiv orqc. Yietc nyungc fih hnangv se Tin-Hungh se baengh fim. Ninh nyei waac se baengh fim. Yiem naaiv baamh gen mv buatc siou dongh mbuo zuangx nyei. Mv baac mbuo haih buatc cing gorngv yiem tin-dorngh fai deic nyuoqc mbuo haih siou. Yiem mbuo sienx Yesu fai mv sienx Yesu, yiem mbuo hnangv nor gorngv taux Yesu orqc. Mbuo duqv mingh tin-dorngh fai mv mingh tin-dorngh naaic, mingh tin-dorngh fai mv mingh tin-dorngh naaic, yiem mbuo hnangv nor zoux, hnangv nor dau taux Yesu. Mbuo sienx fai mv sienx, mbuo zipv fai mv zipv, mbuo muangx fai mv muangx, mbuo ei fai mbuo mv ei, yiem mbuo hnangv nor dau taux naaic. Naaiv jienv nyei bun mbuo, haiz yie gorngv nor, yiem naaiv baamh gen mbuo mouz laanh mienh buangh zuqc ziex nyungc mv baengh fim nyei jauv. Yiem mbuo deic-bung nor corc camv nyei baengh fim nyei. Yiem ganh norm deic-bung naaic gengh hnamv zaaic dongh mv baengh fim nyei sic. Mv baac mbuo zaangc wuov dauh Tin-Hungh naaiv ninh baengh fim nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh mangc buatc nyungc-nyungc. Ninh mv ngaih, naaiv mbuo mangc, ninh mv ngaih fai ninh mv siepv dingc zuiz. Ninh mv ngaih, ninh yaac mv siepv dingc zuiz. Ninh mv ngaih yaac mv siepv ceix fuqv. Ninh ei jienv ninh nyei eix, ei jienv ninh nyei ziangh hoc dingc, ei jienv ninh nyei ziangh hoc ceix fuqv. Weic Tin-Hungh baengh fim, maiv maaih mienh haih piatv maiv zuqc dingc zuiz, dongh ninh mbuo horpc zuqc dingc zuiz nyei. Maiv maaih mienh haih piatv horpc zuqc duqv fuqv nyei mv duqv fuqv. Aamen nyei fai? Mv dauh Tin-Hungh naaiv hnangv nor orqc. Baengh fim Tin-Hungh naaic, mv ngaih yaac mv siepv. Mv maaih haaix dauh horpc zuqc dingc zuiz nyei, Tin-Hungh mv dingc. Mv maaih haaix dauh horpc zuqc duqv zingh nyeic nyei, Tin-Hungh mv bun zingh nyeic. Baengh fim nyei Tin-Hungh naaic hnangv nor. Hnangv naaic orqc, bun mbuo jorm hnyouv, ziangh mbuo nyei maengc mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh baengh fim nyei. Mbuo zuangx nyei mbuo siou. Baengh fim nyei Tin-Hungh naaic ninh zien zingx ziepc zuoqv nyei bun taux mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Ziouv aac, meih waac gengh longx haic bun taux yie mbuo. Meih waac gengh zien, meih waac gengh zingx, meih waac gengh ziepc zuoqv. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, weic zuqc Ziouv se baengh fim nyei Tin-Hungh. Yiem naaiv seix zaangc yie mbuo maaih ziex nzunc, maaih ziex laanh mienh yiem ziex norm dorngx. Maaih deix ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, ninh mbuo doh naanc, ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, kuonx naanc, zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh zoux doqc. Maaih deix zuqc ninh mbuo ganh hmuangv doic zoux doqc, zuqc mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh zoux doqc, zuqc hungh jaa jien fouv zoux doqc, zuqc ziex nyungc. yiem ninh mbuo nyei maengc. Yiem ninh mbuo hnyouv ninh mbuo hnamv jienv gorngv haaix jangx Tin-Hungh baengh fim nyei Tin-Hungh nor, daaih Tin-Hungh dingc mienh zuiz mi'aqv. Mv baac buatc Tin-Hungh mv dingc zuiz, ninh mbuo cai taux Ziouv baengh fim. Maaih ziex laanh mienh ninh mbuo gan longx Ziouv nyei, ninh mbuo horpc zuqc haaix jangx ninh mbuo duqv Ziouv ceix fuqv, mv baac ninh mbuo ih zanc mv zeiz minc zinh duqv. Ninh mbuo cai taux gorngv deix baav Ziouv mv baengh fim bun ninh mbuo mv duqv. Mv baac Ziouv aac, meih waac gengh mengh nyei, naaiv Ging-Sou yaac bun yie mbuo buatc cing nyei. Ziouv, meih mangc jienv nyungc-nyungc, meih m'zing mangc jienv nyungc-nyungc, longx nyei orqv nyei meih mangc buatc nzengc. Meih mv ngaih, meih yaac mv siepv dingc zuiz. Meih yaac mv ngaih, meih yaac mv siepv ceix fuqv. Meih ei jienv meih nyei za'eix, ei jienv meih ziangh hoc, yiem meih nyei ziangh hoc meih zoux nyungc-nyungc benx dunh yunh nzoih. Weic zuqc Ziouv baengh fim nyei Tin-Hungh, meih mv piatv horpc zuqc dingc zuiz nyei zaih dangh nziouv zanc meih dingc. Meih yaac mv piatv horpc zuqc duqv zingh nyeic nyei zaih dangh nziouv zanc meih yaac duqv, meih yaac ceix zingh nyeic bun ninh mbuo. Deix baav yiem naaiv seix zaangc ninh mv duqv, taux tin dorngh ninh haih duqv. Deix baav yiem naaiv seix zaangc ninh mv zuqc dingc, yiem deic nyuoqc ninh zuqc dingc. Zaangc Diex, weic naaiv yie mbuo gengh laengz zingh Yesu nyei gong, Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, laengz zingh ninh nyei en-zingh bun taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo baamh mienh maaih deix ninh gorngv, o, ninh mbuo maengc mv benx zien sic nor, ninh mbuo maaih ziangh maengc ziangh naaic, Ziouv gengh mbuoqc horngh peix fuc zeix ninh mbuo daaih. Deix baav ninh mbuo zieqv mv duqv Ziouv, ninh mbuo mv gaengh sienx Ziouv, mv baac Ziouv zeix ninh mbuo daaih maaih Ziouv nyei fangx zeiv. Ziouv hnamv ninh mbuo, siev meih nyei maengc weic ninh mbuo, bun meih nyei ndoqc Dorn njiec daaih daic weic ninh mbuo. Da'faam hnoi nangh daaih ih zanc zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx, meih zanc-zanc cau fiem taux ninh mbuo. Meih oix ninh mbuo nzuonx daaih, mv oix yietc laanh mienh mingh ndortv deic nyuoqc, oix yietc zungv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv, Zaangc Diex. Weic naaic yie mbuo gengh laengz zingh meih nyei en-zingh bun taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh meih baengh fim nyei Tin-Hungh. Meih nyei waac gengh baengh fim nyei, bun yie mbuo gengh haih sienx wuonv Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie mbuo buangh nyei, yiem naaiv baamh gen gengh camv nyei mv baengh fim nyei sic. Mv baac yie mbuo maaih baengh fim nyei Ziouv nyei waac nunc yie mbuo nyei hnyouv, orn yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih ziangh jienv yiem Ziouv nyei waac. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.